Mtumbatumbane lapha kusembabane edolobheni eCoronation Park eceleni kwase-Prince of Wales Mbabane Swaziland. Kunjalo sigcobo. Hey sibali singena sangena sangena kumdumbatumbane. Asingena sibali selishonile la. Lena sibali ibuya eSpeak le eNkamasi. Lapha nine bekunene mbhokane bengisacela usiningewede nine behlala kangwane ukuthi ngesiswati ngoba kude into leyenteka ngesiphosiso esiswatini umhlambiso bowani ngiya lapha ekutheni khona into khona kungeluleka kahle ukuthi kuhlanjiswa bani ngoba nyalo ungazwisise isuke istokfel lento yalomhlambiso angathi uthi ningangisita kuphi embhokane lapho na? Sitakusita vele ngoba siyati lokuthi kwentwani nokuthi kwentiwa njani. Yeah. Ekhakhakho lapho kuhlanjiswa bantwana bekuqala nemathumbu ato tonke tindlu. Kwentiwa njalo nje kude lokunencozi engingale ngikhulu ukuthi kuhlanjiswa abantwana bekucala nebekugcina. Yeah. Yeah. Nale ndoda yakho ke iyahlanjiswa kanti kayisiyo yekucala. Sizathu ukuthi phela kusuke kungiyo lelethatha lo mfati. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, kusho ukuthi ke letinhloko. Ya, letinhloko taletindlu nangabe uyihlo abethethe bafati labangetulu kwamunye tonke lenhloko lapho uyahlanjiswa lapho uyahlambisa nalamathumbu akhona bekugcina kuyahlanjiswa lapho. Umgomo wawo lokhu nje ngoba uthi lo muntu kude kwakwentiwa ngesiswati kwentiwa kude sizathu. Sizathu sako kutipho nje kanzi kukhombisa wena mfati kwekuthi naba bantu labangibona ungathi nase unetingcaki letitsiteni noma sekwafa bonke nakusekhona munye wabo ufanele kubabikela ngekuphatheka kwakho kulelo khaya. Uyatiswa labantu ukuthi nginaba. Awushaya yona sibali. Ya, kunjalo nje. Shaya yona. Kude futhi lokunye lo tawuphinza uhlangane na. Cha, cha phela utawuhlangana nako lokuyini. Kude lokunye. Kona kutipho kepha tipho letisime ekukuseni laba bati. Indlela ngesingisi yoku-introduce kulabantu lode kubo. Qiniso, ngoba labanye abakwati. Ngulo. Yeah. Lo ngulo. Tigaba. Yeah. Talabantu bala ekhaya. Ey kodwa siswati man Nkosi yami man. Uze ubuke gcoko siyancinca nemuntu lowafa. Hayi, uyahlanjiswa. Na anelilungelo lokuhlanjiswa uyahlanjiswa. Yeah. Yeah. Ngoba ngesiswati akafi akafi umuntu. Ya, kuphela. Hlala khona. Ayi. Yeah. Kodwa mina ngisathi sive mani lesasibusiswe njengesiswati. Sina asisho ukuthi umuntu ngoba usambona ngemehlo enyama usambikeli. Yeah. Cha sikusho lo. No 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 no. Lungelo lemuntu salisebenzisa noma fika. Khala lapha kuse Coronation Park eceleni kwase Prince of Wales babane so. Lolu kangaka abantu abatifu. Hey man yathi lento man sibali. Kepha na lento nawubuka sibali singemaswati. Singenta njani ukuthi lento bangayikhona ukuyibulala njengoba bayinyonyobela nje vele sebayikhokhobele bafuna sebayibulele empeleni. Kepha nje kuthi lowo mlilo usalulokoda ngoba lento lena ingcayizivele etivele. Lento lena sigcoko siyancinca ingumhambo le. Uyabona akusiyo into lelula. Lento nje le isetawuthatha isikhathi ukuthi bayibulale iphele nyakubede. Yeah. Itawuthatha isikhathi. Nalabo labayikhokhobelako fanele sibade lokuthi batawufoma nababulala lena. Ngoba noma ungayiyekela wena ungede wayenda akakusho ukuthi ayisendiwe. Yeah. Yeah. Yeke lungu. Ngoba lento noma ungayiyekela esigabeni lesithide inemvuka kumuntu. Kunjalo. Uthi lo muntu nasaqala sekahamba kancane bese seyiyavuka. Iyavuka. Yeah. Engcenye lento ibese iyavela ivetwe tinhlupheko kuye loyo longayendanga. Athi usubathe uthite kuthi hey wakwenda yini kuthi? Yeah. Cha, angikwendanga. Abutwe bantu angakayi kuyophengula. Asuthatha induku la shaya. Shaya. Akhanze kunjalo. Bathi labanye abantu, hey hamba wende lento. Ya, basilokuhlupheka kwakho kusuke kungisolisa kunjalo. Asiyefika nakulomunye nalomunye asho njalo. Nakanjani utakuyenda lento ngoba abantu abafuni kufa. Akade ukuthi nakayinto eyekela lento nje kutawugcina phi kuye encane kutawugcina fika. Yeah. Lokho buntu. Buntu lokho. Yeah. Buntu. Letinto leti nathi lesikhuluma ngayo. That is where a muntu is umuntu. Yeah, bantu bekunene banendlela tabo tokuphila. Oh, solo uphila homo sapien. Ah. Khala mntu bantu bone lapha kuse Coronation Park eceleni kwase Prince of Wales eSwazini kaNgwane. Ya mina nami sengathembe lapho ngoba lento yethu le. Funza inkinga sicabula khona mina. Funza inkinga. Noma ungase sayizamile. Uyababona lapha ngeshela labo babona sebabuke emuva. Kunjalo. Angani lento ikhona ila kubo endalweni engatini. Lento le. Yeah. Ngoba lengadi lo unayo wena ayisiyo yakho. Yeah. Yeah, yalabanye bantu abasekho. Kodwa ingadi yabo ikhona kuwe. Hey. Sibali. Hey, it's tough to be umuntu. Yeah, umuntu. Yeah, he's a black African man. Yeah. Black man. Khala mntu bantu bone lapha kuse Coronation Park eceleni kwase Prince of Wales eMbabane eSwazini.